сунатӑп. Эфирта «Алран кайми» кӑларӑм. Ӑна хатӗрлекенсем хуҫалӑхсен аталанӑвӗ, ял пурнӑҫӗ, патшалӑх программисен пулӑшӑвӗ пирки каласа кӑтартӗҫ, специалистсемпе тата хастар та пуҫаруллӑ ҫынсемпе курнӑҫӗҫ. Яла илем кӳрекенӗ – культура ҫурчӗ. Канӑва тулли те илӗртӳллӗ йӗркелесси, халӑха пӗрлештересси, пултарулӑхне аталантарасси шӑпах унӑн тивӗҫӗ. Культура учрежденисене ҫӗнетес тӗлӗшпе пирӗн республика темиҫе ҫул ӗнтӗ ҫине тӑрса ӗҫлет. Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Шуршӑлти информаципе культура центрӗ акӑ яла аталантармалли тӗллевлӗ программӑна хутшӑнса грант ҫӗнсе илнӗ. Шуршӑлти информаципе культура центрӗн ҫуртне 1964 ҫулта хута янӑ. Халӗ унӑн ялсенче тӑватӑ филиал. Шуршӑлта кӑна 22 кружок тата пултарулӑх ушкӑнӗсем ӗҫлеҫҫӗ. Директорӗ Ирина Владимировна Григорьева. 2011 ҫултанпа эпир ҫак культура ҫуртне илемлетсе пыратпӑр. Эпир ялти пурнӑҫа аталантарас программӑра хутшӑнтӑмӑр. Чи малтан эпир шалти ӗҫсене турӑмӑр. Кӑҫал эпир культура ҫуртне тул енчен ҫӗнетрӗмӗр. Ҫак ӗҫе тума та шуршӑлсене яла аталантармалли тӗллевлӗ программа пулӑшнӑ. Ҫӗнсе илнӗ миллион та 136 000 тенкӗпе ӑна республика тата вырӑнти бюджетсенчен уйӑрнӑ, ҫурта тимӗр сайдингпа сырнӑ. Материалӗ чӑтӑмлӑ та ҫирӗп, сӑн-сӑпачӗ те килӗшӳллӗ курӑнать. Конкурсра ҫӗнтерме лайӑх ӗҫлекенсем кӑна пултарнӑ. Кунта культура ҫурчӗн ӗҫ-хӗлне, пултарулӑх ушкӑнӗсем фестивальсене хутшӑннине, республика тулашне тухса ҫӳренине шута илнӗ. Шуршӑлсен ку тӗлӗшпе ҫитӗнӗвӗсем пур. Ял-йыш ҫӳрет, пултарулӑх ушкӑнсем питӗ нумай. Ташлатпӑр, юрлатпӑр. Питӗ нумай мероприятисем ирттеретпӗр. Республика тулашне ҫӳретпӗр. Мускавра, Тутар Республикинче пултӑмӑр пӗлтӗр. Ҫуллахи кану вӑхӑтне пӑхмасӑрах культура ҫуртӗнче пурнӑҫ вӗресе тӑрать. Шурӑмпуҫ ансамбль халӗ шӑпах репетицине пуҫтарӑннӑ. Хамӑр Андриян Григорьевич Николаевич ҫинчен юрлатпӑр нумай юрӑсем. Хамӑр тӑван ял, тӑван ял ҫинчен юрлатпӑр. Пирӗн хамӑр Шуршӑлта пирӗн хамӑр композитор пур, Алевтина Николаевна Петрова. Ун юррисене юрлатпӑр. Халӗ эпир, халӗ эсир илтрӗр, тӑван ял урамӗсем унӑн юрри пулчӗ. Халь нумай пулмасть концертпа кайса килтӗмӗр Уплер ялне. Унтан кайса килтӗмӗр эпир кунта Тутаркас ялне. Макаҫ ялне кайса килтӗмӗр. Ҫывӑхри ялсен ҫӳретпӗр. Тухса ҫӳреме йывӑрлӑхсем мӗнсем ҫук? Йывӑрлӑхсем пирӗн транспорт пирки йывӑр. Но ӑна эпир, мӗнле калас? Татса паратпӑр. Татса паратпӑр вӑл ӗҫе. Хамӑрах питех кайсах макӑрса ҫӳреместпӗр, ыйтса ҫӳреместпӗр, тупатпӑр хамӑр. Хӗпӗртесе ҫӳретпӗр эпир клуба. Эп тоже мӗн ҫармӑкранах фермер ӗҫленӗ пулнӑ пулсан та фермеран та пулин ӗҫ пӗтерсен те пулин ҫакӑнта килме ман вӑхӑт тупса килеттӗмччӗ. Тоже питӗ нумай ҫӳренӗ участок мӗнре. Куровойсенче тухса ҫӳренӗ, аякка та питӗ нумай ҫӳренӗ. Савӑнсах ҫӳретпӗр. Кунта килмесен пин вӗри яшка ҫимен пекех туйӑнать. Чӑнах. Тӗрӗс. Лидия Владимировна пире питӗ тӑрӑшса вӗрентет. Вӑл питӗ ӑшӑ кӑмӑллӑ. Калани ҫилленмест. Хӑш чухне эпир ӑна замечать тӑватпӑр, тепӗр чух вӑл пире тӑвать. Ҫилленмест пӗр-пӗрне-пӗри. Пулӑшсах пыраҫҫӗ пӗрне-пӗри. Репетицисем ҫавӑн пек пӳлӗм пур ӗнтӗ, хӑтлӑ. Пӳлӗм пур, хӑтлӑ, ҫутӑ, таса. Питӗ лайӑх. Хӗпӗртетпӗр, чунтанах хӗпӗртетпӗр. Вӑхӑт иртни сисӗнмест, ватӑлма памаҫҫӗ. Шуршӑлсем ташша та питӗ ӑста. Кунта «Звездный» ташӑ ансамблӗ ӗҫлет. 2007 ҫулта ӑна халӑх ятне панӑ. Ансамбль тӗрлӗ ӳсӗмри ҫынсене пӗрлештерсе тӑрать. Хӑш-пӗр ачисем те вышивкӑна ҫӳреҫҫӗ чӑваш узорӗсене тӗрлемешкӗн. Хӑш-пӗрсем ӳкерме килеҫҫӗ кунта, кунта конкурссем пулаҫҫӗ. Теприсем ташлаҫҫӗ, юрлаҫҫӗ. Республиканский конкурссем валли, районный конкурссем валли хатӗрленетпӗр. Культура ҫурчӗ пушӑ лармасть ӗнтӗ сирӗн? Пушӑ лармасть. Канӑва кӑсӑк йӗркелеме, ҫав вӑхӑтрах пултарулӑха аталантарма майсем пурри ялта пурӑнакансемшӗн пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Культура вучахне сӳнме парас марччӗ теҫҫӗ вӗсем. Крышисем халь юхтармаҫҫӗ. Шалтан халь веҫех ӗнтӗ залӗсене хӑвӑр кӗрсе пӑхрӑр вӗт. Веҫ пӗтӗмпех лайӑх, ҫутӑ, светсем пур. Вот. Упрамалла анчах юлать ӗнтӗ, только упрамалла. Шуршӑлсем пекех конкурса хутшӑнса республикӑра тепӗр 21 ял тӑрӑхӗ пулӑшӑва тивӗҫнӗ. Сӑмах май, 2008-мӗш ҫултанпа 159 клуба юсанӑ. Паллах, ял илемӗ хастар та пултаруллӑ ҫынсенче. Шупашкар районӗнчи Толик Хураскинче пурӑнакан Леонид Федоров килӗ умӗнчен халӗ чарӑнмасӑр иртеймен. Картине вӑл чӑваш тӗррин эрешӗсемпе хитрелетнӗ. Эпир те ӑна курса тӗлӗнтӗмӗр, эсир те ҫӑмӑллӑнах ӑсталама пултаратӑр. Савӑтсен пӑккисене кӑна кӑларса ан ывӑтӑр. Ялта ыттисенчен хӑйне евӗр картипе уйрӑлса тӑракан ҫурта ҫӑмӑллӑнах тупрӑмӑр. Чӑваш тӗрриллӗскер аякранах куҫа илӗртет. Ҫывӑхарах пырса пӑхсан пушшех тӗлӗнтерет. Ӑна эпир кӑларса пӑрахакан кӗленчесен тӗрлӗ тӗслӗ пӑккисенчен тунӑ. Ҫакӑн евӗр япалана кил хуҫи Леонид Федоров 5 ҫул каяллах телевизорпа курнӑ. Унтанпа савӑтсен пӑккисене пухма пуҫланӑ. 5 ҫул хушшинче тӑвансемпе пӗрле ачисем, тӑвансем, пиччесем, йӑмӑксем икӗ мешок пуҫтартӑмӑр, икӗ хутаҫ. Вара иртнӗ кӗркунне тӗрлеме пуҫлас тесе шухӑш тытрӑм. Хумисене хатӗрлерӗм, щитсем турӑм та квартирӑра Пӳртре табуреткӑсем ҫине хурса, сверлить туса пробкисене ҫыпӑҫтарма пуҫларӑм. Васкамасӑр ҫуркуннеччен туса пӗтертӗм. 9 май День Победы валли урама верандӑра чӑрмантарса лараччен урама истокса ҫапса лартӑмӑр. Кӑштах ҫитмерӗ. Пробкисем пӗтрӗҫ. Ҫитес ҫул ҫуркунне ак ҫак аялтисене ҫӳлти пек тӑвас тесе шухӑш пур. Леонид Федорович, мӗншӗн хушӑпах чӑваш тӗррине суйласа илнисӗр? Пӗчӗк ача чухне атте ҫӑпата туса ларатчӗ, атӑ-пушмак юсаса ларатчӗ. Анне пир тӗртетчӗ, тӗрӗ тӗрлетчӗ. Анне тӗрӗ тӗрленине чӑваш кӗписене тӗрлесе ларнине курса ман чӑваш тӗрри Ачаранпах килӗшет. Карта ӑсталама пурӗ 15 пине яхӑн пӑкӑ усӑ курнӑ. Эрешӗсене кӗнекесенчен ятарласа пӑхса тунӑ. Леонид Федоровича мӑшӑрӗ Анна Федоровна хавхалантарса пырать. Ялта пурӑнакансене те ҫакнашкал карта килӗшет. Питӗ хитре тунӑ, питӗ кӑмӑллӑ. Пирӗн ялта та кун пекки ҫуккӑ, пирӗн тавра та кун пек япаласем ҫуккӑ темелле. Молодец. Хӑвӑр та ҫакӑн пек тӑвас тесе... Тӑвас тесе шутлатпӑр малалла тушӗ. Пуҫтарма пуҫламалла. Пуҫламалла, ачисем пуҫтараҫ. Внуксем пуҫтараҫ. Пробкисене пуҫтарма пулать, все равно мусор ярса пурӑнаҫҫӗ. Тусан ӗҫе тухать. Кашни ҫыннӑн шухӑш тытать, вӗсене тума пултарать. Халӗ Федоровсем хапхана та ҫаплах илемлетесшӗн. Сӑмах май кураканӑм, эсӗ те пӑкӑсенчен мӗн те пулин ӑсталаса хӑв пурӑнакан вырӑна илем кӳме пултаратӑн. Ҫанталӑкӑн пӗрмай улшӑнса тӑракан кӑмӑлӗ ҫӗр ӗҫченне самай хумхантарать. Пӗрре шӑрӑхпа е типӗпе аптратать, тепре пӗр чарӑнми ҫумӑр лӳшкет. Шӑрӑхпа йӗпе-сапаран сад-пахчари ӳсен-тӑрана сыхласа хӑвармалли меслетсене пӗлес тесе Алиса Александрова педагогика университечӗн агробиостанцине ҫитрӗ. Салам пултӑр ырӑ канашпа пире паян агробиостанци ертӳҫи Раиса Мышкина пулӑшӗ. Раиса Владимировна, кӑҫал ӗнтӗ пӗр вӑхӑт республикӑра питӗ шӑрӑх ҫанталӑк тӑчӗ. Синоптиксем кӑҫалхи ҫу питӗ типӗ пуласса та шантарнӑччӗ. Ҫакӑн пек чухне пахча ҫимӗҫе еплерех сыхласа хӑварма пулать? Калчана тӗрӗс лартмалла. Сӑмахран, купӑста калчине. Шӑтӑкне хатӗрленӗ хыҫҫӑн унта им-ҫам ямалла удобрени. Ҫӗрпе пӑлхаштармалла, кайран шыв лайӑх шӑвармалла, ҫав шыв ӑшне лартса хурас пулать калчине, кайран вара типӗ ҫӗрте хуплас пулать. Вара нӳрӗк сыхланса юлать. Кашни шӑварнӑ хыҫҫӑнах кӑпкалатса илмелле. Кӑпкалатнӑ хыҫҫӑн купӑста йӗри-тавра торф хума юрать. Ҫак япала вӑл мульчировани теҫҫӗ. Ҫак япалана мульчировани теҫҫӗ. Вот ҫавӑн пек. Е тата вӗтетнӗ курӑк хурсассӑн юрать. Шӑварнӑ хыҫҫӑн ҫакӑн пек кӑпкалатмарӑмӑр пулсассӑн ҫӗр ҫинче хытӑ сий пулать. Вара сывлӑш ҫаврӑнӑшӗ пулмасть. Ҫавна пула купӑстан тымарӗсем патне сывлӑш сахалрах лекет, нӳрӗкӗ те ҫитмест. Вӑхӑтра шӑварса ӗлкӗреймен пулсан вара мӗнле пулмалла? Икӗ-виҫӗ эрне шыв ҫумӑр ҫумасассӑн или шӑварма май килмесессӗн, ӳсен-тӑрансем типсе ан кайччӑр тесессӗн сухой полив тумалла. Сухой полив вӑл кӑпкалатни пулать. Кашни кунах Кашни кунах ӳсен-тӑран йӗри-тавра кӑпкалатса илсессӗн юрать. Сӑмахран, хӑяр, помидор е сухана сыхласа хӑварас пулсан мӗнле ӗҫсем туса ирттермелле? Ну, помидора ҫавӑн пекех, купӑстана тунӑ пекех тӑвас пулать. Кӑпкалатас пулать, шӑварас пулать, шӑварнӑ хыҫҫӑн мульчировани тӑвас пулать. Хӑярӑн кӑпкалатма, конечно, сахалрах кӑпкалатмалла. Кӑшт ҫеҫ. Хӑярне? Хӑярне ытлашши тарӑн кӑпкалатмалла мар, мӗншӗн тесен хӑярӑн тымарӗсем ҫиелте. Чут та кӑна пӗр-икӗ сантиметр токах кӑпкалататпӑр. Вӗсене лучше мульчировани тусассӑн лайӑхрах. Сухан пирки мӗн калама? Сухана, сухана ушӑм кӑпкалатмалла тата сухан ҫулҫисем ан саралччӑр тесессӗн пӗр мочевина шӗвекӗпелен шӑварсассӑн юрать. Тата аялти ҫулҫисене, сарӑ ҫулҫисене татса илмелле. Помидор ҫулҫи тоже сарӑлнӑ ҫулҫисене те татса илмелле. Ытлашши нӳрӗк те пахча ҫимӗҫе аптӑратать-ха ӗнтӗ. Халӗ, сӑмахран, темиҫе кун хушши ҫумӑрлӑ ҫанталӑк пулчӗ. Кун пек чухне мӗнле меслет сӗнме пултарать эсир ҫӗр ӗҫченне? Ҫумӑр вӑхӑтӗнче фитофтороз чирӗ питӗ вӑйлӑ аталанать. Фитофтороз чирӗ помидора, ҫӗрулмине питӗ сиен кӳрет. Ҫав фитофтороз сиен ан кӳтӗр тесессӗн ҫак культурӑсене ятарлӑ препаратсемпе обработать тумалла. Раиса Владимировнӑна усӑллӑ канашсемшӗн тав тӑватпӑр, сире те унӑн сӗнӗвӗсем ӗҫре пулӑшасса шанатпӑр. Ҫакӑнпа алран кайми кӑларӑм сирӗнпе сыв пулашать. Хӑвӑр ӗҫӗрпе, пултарулӑхӑрпа яла илем кӳрӗр. Пахча ҫимӗҫ туса илесси те ӑнса пытӑр. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер юлӑр.